lõhi ehk lõhe on suur ja tugev kala. Ta kasvab tavaliselt 1 meetri pikkuseks ja kuni 10 kilogrammi raskuseks. Haruldasemad on kuni 1,5-meetrised ja 46 kilogrammi raskused. Lõhe toiduks on peamiselt kilu ja räim, vähemal määral ka ogalikud. Lõhi on väga väärtusliku lihaga, seetõttu on tema arvukus tugevasti vähenenud. Looduskaitse alla ta ei kuulu. Meriforell on jässaka kehaga suhteliselt suure peaga kala. Tavaliselt on nad kuni 70 cm pikad ja kuni 5 kg raskused. Jõgedes toituvad nad putuka vastsetest, lisaks ka lõhemarjast, pihmaussidest ning isegi konnadest. Meres on põhitoiduks kalad. Meriforell on kõrgelt hinnatud maitsva liha tõttu. Tursk on värvuselt pruunikas roheline, selgmisel pool on täpid. Eesti vetes kasvab tursk harilikult 40-70 cm pikkuseks ja kuni 1,5 kilo raskuseks. Tursk on röövkala, kelle ohvriks langevad räimed, kilud, lestad ja ka enda nõrgemad liigikaaslased. Looduskaitse alla tursk ei kuulu. Kilu on väike, saleda kehakujuga sinakas rohelise seljaga hõbedane kala. Kilude keskmine kehapikkus ulatub kuni 17 cm. Kaaluda võivad kilud kuni 15 grammi. Toitub ta valdavalt selgrootutest, kus juures tehes seda ainult päevasel ajal. Ise on ta toiduks paljudele röövkaladele, viljastele, veelindudele. Kuigi kilu ohustab intensiivne väljapüük, ei kuulu ta looduskaitse alla. Lest on laia ja lapiku kehakujuga. Keskmine kehapikkus on kuni 30 cm. Enamasti jääb nende kehamass aga alla 0,5 kg. Täiskasvanud lestad toituvad limustest ja väikestest kaladest. 1- ja 2-aastased lestad toituvad peamiselt surusääskaste vastsetest ja pisivähilistest. Lest on kõrgelt hinnatud maitsva liha tõttu. Ahven on ilusa ja ereda värvusega kala. Tal on tumeroheline selg, rohekas kollased küljed ning punased uimed. Ta on tavaliselt kuni 25 cm pikk ja kuni 180 grammi raske. Ahven on levinud peaaegu kogu Euraasias. Eestis on väga laialdase levikuga. Räim on suhteliselt väike, hõbedalaikeline kala, tume sinakas rohelise seljaga. Keskmine räim on umbes 18 cm pikkune. Räim on avaveelise eluviisiga ning võib laskuda meres enam kui 100 meetri sügavusele. Toitub ta valdavalt selgrootutest, sööb ainult päeval ja kusjuures talvel ei toitu ta üldse. Haug on suur ja toekas kala, kelle pikkus võib ulatuda kuni meetrini. Värvuselt on ta mustis roheline kuni rohekas hall. Haug asustab peaaegu kõiki Eesti järvi ja aeglase vooluga jõgesid. Haug sööb peamiselt apenaid, viidikaid ja ladikaid. Suuremat kasvu haugide jõud käib üle ka pardipoegadest, konnadest ja pisiimetajatest. Angerjas on libe, madujas kala, kelle keha pikkus täiskasvanud emastel on kuni 110 cm, isastel kuni 50 cm. Keha mass sõltub soost ja vanusest. Angerjad on levinud Eesti ranniku lahtedes ja väinedes. Angerjas on röövtoiduline, saakloomad vastavalt isendi suurusele, putuka vastsed, ussid, väikesed kalad,